Eri maing ko. Eri maing. Kumwail ketin kupwurei pwe I en kak pwurehng iangdi kiht kan me patohsang Souleng oh iang wasa kaping. Pwe I patohwan kamehlele me mwomwohdiso koaros nekdahr ah ononleng de mwomwohdiso oh patohdahr sohte patohwan. Dene ni ansou me Kaun Sises ketilong nan Serusalem, e ket pohn ah sukuhl. Ansou me e ket kohlong, nahno me Kaun Sises ket powe, ansou me e sokala nan likou kan de rahn pwukoa kan me aramas kan poarohkihla, nahno inenen pwuriamwei oh inenen kalahkihong mahn teikan dahme wiawi. Ahpw nahno sasairki me ih me ketiket powe me apwapwalih ie. Kaidehn mahn. Eri ahpw I en kak doula ahi tungoal sakaradahn kaping ansou kiset, mwowe ahi tungoal kaping oh kepwehn kan sakaradahn Koht. Oh patohwan peki kan, kumwail en ketin kupwure pwe I en kak iang ahi tungoal sakaradahn kawauwih teikan oh kan. I patohwan kak sing masalaso pwe se pahn mwomwomwen me kiht me tehpe kan wiawiong, ahpw nan ansou Kauno me kumwail wiawiong. Se wia mehn kadarodo sang rehn Kauno. Se pahn iang patohwan sair tehpel soutik wet, pwe I patohwan kamehlele me kaping kan koaros e sansalehr, a I de pil pahn kapkaping ong kumwail, kapingada kupwur koasoandi. A iet me I men patohwan. Mie kisin koasoi kis me I pahn patohwanda pwehn kak wia sapwellimatail kupwure, de pil madamadau sang met patohwan. Dene mie mwahnakapw me kompoakepahnkidahr mwahnakapw silimen. Irail me pahmen wet re inenen close, de re inenen, arail ehupene inenen mwahn. Eri, kedekedewo tapio me kompoakepahnkidahr me silimeno, ah tungoal ahl iei Job. Soumwahu ieu ahpw lelehr, ih patohwan mwohni oh kapitala. Ansou me patohwan mwohni, tohto kan kin soangen apwahpwalih nan rahn akan, oh re diarada me ahn pwutako ah mwohni e luhluwetala. Oh pwutako sohte pahn sang ah soumwahu, pahn mehla ansou koaros. Irail eri kamwasaiong pwutako me anahne kamwomwuriong ah peneinei, de ihs me kan e men kamwomwuriong, pwehki ah ansou de pahn mwo lel, ah e saikinte rahnmwahu wia ihs me kan e men pahn. Pwutako eri iloklahng kompoakepahn me silimeno, ren patohdo rehn mwohni ansou koaros. Eri pwutak silimeno ahpw lelehr mwohni. Pwutako eri pekihda rehn tohto ko ma re sohte kak mweidohng kompoakepah ko, nan tohto ko sapengki, emen te me pahn, emen kohla pisi kohdo ah. Eri iei me wiawi. Kompoakepahn pwutako me tepin pwongala, pwongala, pwutako kawehwehiong ah soumwahu, ih eri ndaiong, I men kin ndaiong ie, wahn poakohng ie, pwe ma ahi ansou mehla pahn lel ie, a I en kak koasoia ie wahn poakohng ie. Dahme kompoakepah ko keieu sapengki, I men kin ese me wahn poakohng ie, mehla me pahn kihda koasoia. Ira eri kamwomwurpene oh pwutako pwehki. Keriaun kompoakepah ko pwongala, pwutako men wiahiong soangen koasoio en kak kasalehiong ia wahn poakohng. Pasapeng me kompoakepah keriaun wia, dahme sapengki, I men pahn mehla, rahn me ke pahn mehla, I pahn iang uhk lel pohn omw sousou, oh ngehi pahn sarawihki. Eri pwutak pil, ira pil kamwuruhpene oh kompoakepah Keriameno pwehki pwutako ahneki ekis koapworopwor pwehki pasapeng me lao Keriameno wiahu, e mwomwen ekis laudsang pasapeng me lao Keriameno wiahu. Kaimwiseklahn kompoakepah ahpw pwangala, pwutako pil wiahiong soangen pein koapworopwor, dahme kompoakepah koasoia me sapengki, I men kin asang me uwen ahi pekipek ieu, ke pahn mehla, I pahn iang uhk lel pohn omw sousou, I pahn iang uhk soahdi, I pahn iang uhk iasada. Maing ko, pwe I en kak kapwurehdo mouren kisin koasoi kiset me I ahpw pwurehngda. Kompoakepahn pwutako, kompoakepah Silimeno, iei atail pai me wia kompoakepah keieu. Ansou me kitail pahn mehla, pai koaros me kitail ahneki ansouo ahneki. Sohte mehkot kitail pahn. Kompoakepah Keriameno, iei atail peneinei me pahn iang kitail lel pohn atail sousou, sarawih kitail, iei wasa sarawih kitail lel. Oh kompoakepah Silimeno, me I patohwan kesempwalki, pwe iei sapwellimatail de atail tungoal wiewia. Me pahn iang kitail lel pohn sousou, iang kitail soahdi, iang kitail iasada, pwe en kak wia sapwellimatail mehn kadehde mwohn silangin Kauno. Kitail koaros mwahngih me Pwuhk Sarawi mahsanih, pwoson ahpw sohte wiewia, maing ko, pwoson mehla. I patohwan kamehlele me wiewia kan de mwekid kan koaros me kumwail kaskasalehda, poahsoanlahsang ni pwoson me kumwail sapwellime. Eri I men patohwan peki kumwail en ketin kupwurki tohn sahi, loulou kiht pwe at papah sapwellimen Kauno manaman kadar kan nan at tungoal mwomwohdiso kan, en pil kak duwehte dahme kumwail ketin kasalehiong nan Pwuhk Sarawi. Kalahngan en kupwur koaros, iei uwen me I kak weliankihdi kiht kan me patohsang mwomwohdiso mwohn, pil patkihong tohn sahi oh sakarkihda met.